الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъеца бицина ГӀашурал къоялъул хиралъиги, цинги МухӀаррамалъул хиралъиялъулги. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Анасидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, Бичасул аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من صام أول جمعة من المحرم», МухӀаррамалъул тӀоцебесеб рузман къоялъ кӀал ккурав чиясул, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цере гьарун аралщинал мунагьал чурулин. ГӀусманица улев гьеб сон щайила бицинчӀебилан. «ومن صام», сон рузман базе бечӀо гури. «ومن صام ثلاثة أيام من المحرم», МухӀаррамалъул лъабго къоялъ кӀал ккунани, «الخميس والجمعة والسبت», цинги хамиз, рузман, шамат лъабабго къо, «كتب الله له عبادة 900 عام», 900 сонил гӀибадат хъвалев чияс. 900 соналъул гӀибадат. «من صام يوما من المحرم», МухӀаррам моцӀалдасан цо къо кӀал ккунани, «كان له بكل يوم 30 يوما». Цоги моцӀалдаса 30 къо ккурав гӀадин вукӀунила гьев. 30 къоялъ кӀал ккурав гӀадин вукӀунила цо къо МухӀаррамалъ ккунани. Гьединго аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من صام أيام العشر إلى عاشوراء», 10 авалаб, МухӀаррамалъул авалаб 10 къоялъ кӀал ккунани, ГӀашура къоялде щвезегӀан, включительноха, «أورث الفردوس الأعلى», тӀасияб Фирдавс алжан гьесие ирсалъе щолилаха, гьесие кьолила. «من صام يوم عاشوراء», ГӀашура къоялъ кӀал ккунани, «كتب الله له», Аллагьас гьесие хъвалила, «ألف حجة ألف عمرة», 1000 хӀеж, 1000 гӀумра, «وأعطي ثواب 1000 شهيد», 1000 шагьидасул кириги гьесие кьолила. «وكتب له أجر ما بين المشرق والمغرب», машрикъ-магърибалда гьоркьоб цӀурабгӀан ажру кириги гьесие хъвалила. «وكان كمن أعتق 1000 نسمة من ولد إسماعيل», 1000 лагъ тархъаравги кири гьесие кьолила. «ويكتب له 70000 قصر في الجنة», алжаналда 70 000 хъалаги гьесие балила. «وحرم الله جسده على النار», жужахӀалъе гьесул черхги хӀарам гьабулила. Цоги хӀадисалда абулеб буго: «من صام يوم عاشوراء أعطي ثواب 10000 ملك». 10 000 малаикасе кьолеб кири Аллагьас гьев чиясе кьолила. 10 000 малаикасе кьолеб. «ومن قرأ قل هو الله أحد 1000 مرة», гьелъ доб ГӀарафа къоялде абула, Къулгьу цӀалулеб къоялде абулари, гьаб ГӀашура къоялъе цӀализе буго духъ. 1000 Къулгьу цӀаланани ГӀашура къоялъ, نظر الله إليه بعين رحمته. Аллагь гьев чиясде рахӀматалъул бералдалъун балагьула. وكتب من الصديقين, сиддикъуназдасан эвги хъвала. Цинги гьаб ГӀашура къо гӀемерал лъугьа-бахъинал жинда жаниб ккарал къо бугила гъоха. Аварагзабазул, цере рукӀарал умматазул гӀемерал лъугьа-бахъинал ккарал. واستوت سفينة نوح على الجودي يوم عاشوراء بعد أن مكث الماء على الأرض 150 يوما. ونزل الماء في 40 يوما بلياليها. 40 суткаялъ чвахун, ведроялъ тӀолей гӀадин, чвахун цӀадги бан, цинги цадахъ дуниял лъеца гъанкъараб мехалъ, 150 къоялъ цадахъ лъеда гъоркье ракь букӀун буго. 150 къоялъ. 40 суткаялъ чӀечӀого цӀадги бан. Цинги доб НухӀил гама Жуд абулеб магӀарда тӀад, цинги гьеб къоялъ, ГӀашурал къоялъ хвасарлъанилаха. НухӀил гама хвасарлъараб къо бугилан, ГӀашурал къо. Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, халиллъун Аллагьас ккураб къо бугила гьеб. Давуд аварагасаса Аллагь тӀаса лъугьараб къо бугила гьеб. Сулейман аварагасухъе ханлъи тӀадбуссинабураб къо бугила гьеб. Айюб аварагасдаса балагь тӀаса босараб къо бугила гьеб. Юнус авараг 40 къоялъ ччугӀил чохьониги вукӀун, къватӀив вахъараб, хвасарлъараб къо бугила гьеб, ГӀашурал къо. ЯгӀкъуб авараг, гӀалайгьиссалам, Юсуф авараггун, гӀалайгьимассалам, эменги васги кӀиялго, цо риваяталда 40 соналдасайилан буго, цо 80 соналдасайилан буго. Эменги васги кӀиялго данделъараб къо буго. ЯгӀкъубги Юсуфги. ГӀиса гьавураб, гъов зобалазе ворхараб, гьеб кӀияб къоги ГӀашурал къо букӀана. وتزوج النبي صلى الله عليه وسلم خديجة, нилъер аварагас Хадижат ячараб къоги гьеб ГӀашурал къо букӀун буго. وخلق الله السماوات والأرض والقلم وآدم وحواء. Аллагьас зоб-ракь, лавхӀ-къалам, Адам, ХӀава, كل ذلك يوم, ГӀашурал къоялъ рижанилаха. وفيه تقوم الساعة, къиямасеб къоги гьеб ГӀашурал къоялъ чӀезе бугила. Цинги гьел ГӀашурал къоялъ гьаризе лъикӀал жал щалха. Как базе, ГӀашурал къоялъ базе хасаб как. КӀиго ракагӀат, щибаб ракагӀаталъул алхӀамалда хадув по три раза, лъабго нухалъ къулгьуги цӀалун, салам кьун хадув, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر-ги 70 нухалъ, аварагасде салаватги 70 нухалъ. Гьединго тасбихӀалъул как, нилъеца гӀемераб бицунеб как буго гьеб, кинанги хирияб къояз базе, сордабаз базе, хирияб заманалъ базе бихьизабураб. ТасбихӀалъул как базе лъикӀаб буго гьеб къоялъ. КӀал кквезе, садакъа кьезе, хъизан-лъималазе гӀатӀилъи, эркенлъи гьабун гъол рохизаризе. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъизан-лъималазе гӀатӀилъи, эркенлъи гьабун гьел рохизарунани ГӀашура къоялъ, гьев чи Аллагьас тӀубараб гьеб соналъго Аллагьас вохун телилаха, гӀатӀилъи гьабилила Аллагьас гьев чиясе. Черх чуризе бихьизабун буго гьеб къоялъ. Зиярат, Унтарасде ваккизе ин, бесдаласул ботӀрода квер бахъи, ай бесдаласе кумек гьаби, ила абулеб жоха. Малъал къунцӀи, силату рахӀму цӀуни, гӀагарлъиял тӀадагъукье вакки. Цинги доб нилъеца бицараб 1000 къулгьу цӀалиги. من قرأ آية الكرسي والإخلاص 100 مرة. Щив чи вугониги жинца Аятул Курси, Аллагьулайлаги, Къулгьуги 100-100 нухалъ цӀалун, жиндир эбел-инсуе дугӀа гьабунани, хварал эбел-эмен ругонани, гъозие дугӀа гьабунани, гъозие кьунани гъоб, خفف الله عنهما العذاب وإن كانا مشركين. Аллагьас гьел эбел-инсуе гӀазаб бигьа гьабула, мушрикаллъун хун ратанигицин. Цинги, ومن اغتسل فيه, гьеб ГӀашура къоялъ черх чуранани, لم يمرض تلك السنة إلا مرض الموت. Гьеб соналъ гьев унтизе гьечӀо. Унтанани, хвалил унтиялъ унтизе вугилаха. Хвалил унтиялъ, туматӀи унтиялъ унтизе гьечӀила. ХӀинкъизе хинур гьечӀи. من أخذ في يوم عاشوراء شيئا من ماء الورد في إناء وقرأ عليه الفاتحة سبعا ثم يمسح به رأسه ووجهه ويفعل ذلك بمن يحب من أهله وولده. Щив чи вугони ГӀашурал къоялъ жинца тӀогьол лъимги босун, гьеб лъималда тӀаде анкьго алхӀамги цӀалун, гьеб анкьго алхӀам тӀаде цӀалараб гьеб лъим жиндиргоги, жиндир агьлу-хъизамалъулги гьумералда, бетӀералда бахъун, فإن ذلك حفظ له من جميع العلل والأسقام في, доб тӀаде соналъ гьагъаб ГӀашура къо бачӀинегӀан, гьев унтиялдаса цинги цӀуниялъе сабаблъун ккелила. Унтабаздаса цӀуниялъе сабаблъун ккелила. Цинги «حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير» 70 нухалъ абизе. ДугӀа гъоб, хасаб дугӀа буго гъоб, къоялъ цӀалулеб анкьго нухалъ гъоб дугӀа цӀализе. Цинги «سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش». Цинги гьединго «الحمد لله ملء الميزان ومبلغ الرضا وزنة العرش». Хадуб «Аллагьу акбар», гьадинго цӀалулеб дугӀа буго. Цинги анкьго нухалъ гьеб дугӀаги цӀализе. Жал руго ГӀашура къоялъ гьарулел гӀамалал. Цинги гьагъадинал жал нилъеца хӀалтӀизаризе ккола. Гъол жал сабаблъун тӀамула. Нилъ цӀуниялъе сабаблъун рукӀуна гъодинал жал. Цинги щибаб жоялъул байбихьи лъикӀалдасан гьабунани, баракат букӀуна. Масала, цо цӀияб машин босанани, цӀияб босичӀониги вообще машин босананиха. Цо машин тӀоцебе цо лъикӀаб бакӀалде бачанани, зияраталъ букӀа, машгиталде букӀа, яги цо мажлисалде букӀа, яги цо чиясул къваригӀел тӀубазе букӀа, тӀоцебесеб шаг гьагъа машинаялъул цинги лъикӀаб бакӀалда хӀалтӀизабунани, гъо машиналъ баракат лъола. Цинги цо цӀияб ретӀел бугони дуца босун. БукӀа дуца цинги цо хъахӀаб гурде босун букӀа, яги костюм тӀажу босун букӀа, цо ретӀел дуца тӀоцебе я машгиталде, я зияраталде гьадин цо, я мажлисалде цо гьадин лъикӀаб бакӀалде ретӀизе бихьизабула гъох. Гъодинго цо бокьараб цӀияб босараб жо, ретӀел-хьиталъул букӀа, цинги цогидаб жо, тӀоцебе лъикӀаб бакӀалде хӀалтӀизабунани, гъолда баракат букӀуна. Гъодина магӀна буго аб лъагӀалил авал ЦӀияб соналъул авал, гьалда лъикӀаб гӀамал гьабиялда жаниб гьагъа, гьале гьагъа магӀна бугеб жо буго. Цинги Аллагьас нилъее гьаб цӀияб сонги баракат бугеб букӀайгиха. Араб сонги Аллагьас нилъер мунагьалги чураги, Аллагьги тӀаса лъугьайги. Гъорлъе чи камичӀого Аллагьас нилъ цӀунизеги цӀунайги. Аллагьас нилъер хваразул мунагьал чурайги, чӀаго ругезе сахлъи кьеги, гӀумру кьеги, иман цӀикӀкӀинабеги. Аллагь нилъеда тӀаса лъугьайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.